Mejuah-juah, selamat malam man banta kerina perpulungen kekelengen Tuhan, asa si ikut i bas perpulungen jabu-jabu online i GBKP Kabanjahe Kota. Berngi enda jumpa denga kita i bas perpulungen jabu-jabu online-ta secara renungen. Erkite-kiteken mungkin lit denga piga-piga kita si langa erbahan tatap muka. E maka isajiken kami i ruang gereja nari si jadi renungenta i bas perpulungen jabu-jabuta i bas sada minggu enda. Perpulungen kekelengen Tuhan, sipuji lebe Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 313, siendeken ayat 1, pulung meriah kita kerina. Pulung meriah kal kami kerina, jumpa i bas rumah si badia. Reh min Kam, o Bapa si mulia, gelah kerina badia jadina. Salsali pusuh kami, layasi ukur kami, pengarapen reh teguhna, kiniteken reh paguhna. Mari ras kita ertoto, toto kita. O Dibata, Bapa si Mada Kuasa, sehken kami bujur bandu Tuhan, erkiteken iberekenNdu denga kesempaten man kami, radu ras erbahan perpulungen jabu-jabu secara online i tengah-tengah rumah pertoton enda nari. Erkiteken lit denga piga-piga kekelengen kami perpulungenNdu si langa ngelakoken perpulungen jabu-jabu secara tatap muka. E maka i bas berngi enda pe ate kami tole megiken kataNdu, kata si jadi pergegeh ras pengarapen kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami i tengah-tengah doni enda. Pasu-pasu Kam Tuhan, pasu-pasu Kam kemahenNdu, si nuriken kebenaren kataNdu i bas karaben wari enda, i bas berngi enda. Pasu-pasu Kam pe tim IT kami, pasu-pasu Kam alat si pake kami, ipebadiaken dulu kuasa KesahNdu si Badia gelah tuhu-tuhu kata Tuhan banci ipeseh arah media si enggo isediaken arah kelang-kelangken gerejaNdu. Terpuji termulia Kam, i bas Yesus Kristus toto kami. Amin. Kekelengen Tuhan kerina, si jadi bahan renungenta i bas perpulungen jabu-jabuta i bas sada minggu enda, erpalasken Kejadin pasal 23 ayat 10 ras seh ayat 11. Kejadin 23 ayat 10 seh ku bas ayat 11, bagenda kata Tuhan. Tupung si e Epron sangana kundul ras kalak Heti si deban i bas ingan runggu i gerbang kuta e. Asum kerina kalak megisa erjabap ia nina, "Begiken tuan, kubereken man bandu kerina juma e ras gua si lit i je. I jenda i lebe-lebe bangsangku jine, kubereken man bandu ingan e gelah banci ikuburkenndu ndeharandu i je." Kekelengen Tuhan kerina, enda i bas Kejadin pasal 23 ayat 10 seh 11 merupaken dialog antara Abraham i Kanaan. Kenca enggo seh Abraham i Kanaan, mate ndeharana, jenari lit dialog percakapen ras kalak Heti soal tanah pekuburen kerna ndeharana. Ope langa lebe seh kita ku bas nats terdauhen, tentu perlu sieteh engkai maka nats enda iangkat jadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Konteks enda ndai konteks runggu, konteks musawarah kalak Heti. Erkiteken i bas minggu enda kita iingetken sada agenda i tengah-tengah gerejanta maka tanggal 27 Maret 2020 enda seyogiana belang-belang GBKP enda ilakoken musawarah ngawan, ntah pe musawarah sidi jemaat. Megati pe runggu i tengah-tengah gerejanta arah musyawarah ngawan enda. Kekelengen Tuhan, i bas kita kalak Karo, runggu merupaken sarana i bas ndahiken dahin, kai pe irungguken. Menaken i bas lit kerja kitik-kitik pe, kerja meriah, ntah kerja susah, ceda ate, lit runggu. Adi nai ope langa bagenda situasi, adi lit sada kerja, banci lebih kurang sada bulan proses percakapen e, mulai dari nungkun kata ntah pe istilahna ngisap-ngisap, petandaken ku rumah, je pe lit runggu. E makana masuk kita ku bas acara mbaba belo selambar, e maka seh ku bas nganting manuk, e maka pemasu-masunna mata kerja, berngi ka pe lit ka ia mecah-mecah tinaruh, ras terusna. Kerina irungguken, icakapken. Em konteks kalak Karo. Konteks kalak Karo memang runggu. Runggu e terlibat kerina, sangkep nggeluh. Rakut si telu, je me sembuyak, je me anak beru, je me kalimbubu. Gerejanta pe biakna runggu, presbiterial sinodal. Biak runggu kin i tengah-tengah gerejanta. Salah sada dahinta runggu i bas gerejanta GBKP, e me kapen runggu i bas musyawarah ngawan si melibatken ngawan perpulungen. Adi gelgel langa nterem kita, kerina perpulungen ikut i bas runggu e. Kerina. Maka mulih gereja, ilakoken musyawarah, jenari ras perpulungen ikut kerina. Tapi genduari erkiteken enggo cukup nterem kita bagi runggunta enda 21 sektor, e maka enggo iban perwakilen-perwakilen pengurus perpulungen jabu-jabu. Kai dage si perlu sieteh i bas runggu enda? Runggu enda musyawarah, la sidang. E maka man perpulungen kerina gelah enggo sieteh pagi, musyawarah ngawan itu bukan sidang, bukan sidang. E maka adi labo sidang, labo lit je si tertuduh, labo lit je si terdakwa. La lit je si tertuduh, la lit je si menuduh, la lit je si terdakwa. Si menuduh pe la lit, si tertuduh pe la lit. Si lit i je me kapen percakapen-percakapen i bas musyawarah e. Ya, silahkan saja. I bas perpulungen jabu-jabu nari kari ilitken usulen-usulen. Tapi la ka bo perlu kal kari kita ngotot-ngototen kal gelah usulenta harus si idalanken, usulenta harus ilaksanaken. Kerina e kari banci iputusken i bas sidang runggun. Tapi kerina konteks kerna kegeluhen pelayanan i bas gerejanta, silahkan saja. Mari kita bicaraken i bas runggun e. Sekali nari, sekali nari ateku ngatakenca arah renungen enda, maka la lit i je si menuduh ras la lit i je si tertuduh. Ola ka kari isilakoken ka runggun gerejanta pertua diaken si BPMR enggo ka bagi persidangan si terdakwa ras kai si debanna. Ras BPMR raduken kerina runggun gereja, pertua diaken emeritus memberikan, mereken laporan-laporan kerna kegiatan-kegiatan si enggo ilakoken selama sada tahun si enggo berlalu. Enda me lebe ateku ngatakenca kerna konsep ntah pe jiwa musyawarah ngawan i tengah-tengah GBKP enda. Nah, kembali kita ku bas nats enda, lit telu tokoh si ikataken bapa leluhur i bas kalak Israel, e me Abraham, Isak ras Jakup. Ras teluna tokoh enda me jadi sada bangsa si mbelin si dungna igelari Israel. Kenca bangsa, kenca Abraham berkat i kutana nari, ku taneh perpadanen si ituduhken Tuhan, seh me Abraham ku taneh si ipadanken Dibata, e me taneh Kanaan. Paksa si taneh Kanaan iiani kalak Heti. E me si ngiani paksa kuta e. Nah, Abraham sangat baik berkomunikasi, bergaul, erteman ras kalak Heti. E maka amin pe pertandang Abraham i je, senang kal kapna nggeluh. I je me ia berusaha, erbuena pe asu-asuna, juak-juakna pe, suruh-suruhna pe erbuena. Tapi ketika ndeharana Sara mate, turah sada persoalen. Em inti percakapenta enda. Em si perlu irungguken. Engkai maka turah persoalen? Engkai maka turah persoalen? Sebab kebiasaan i bas kalak Heti paksa sada e, maka labo kal melukah mereken taneh man kalak pertandang, man kalak perantau si hadir i je, ape kang jadi tanah pekuburen. Labo melukah, sebab lit komitmen, lit semacam, kai gelarna, keputusen adat i bas kuta enda si la sembarangen banci mereken taneh man kalak si pertandang. Memang banci ibereken, tapi melalui proses-proses percakapen i tengah-tengah pengetua-pengetua adat kalak Heti paksa sada e. Ketika ndeharana mate, ketika Sara mate, enda me si pertama ateku singetken, Abraham mencoba erban usulen alu kiniteruken ukur. Kepeken kekelengen Tuhan. Mereken usulen, mereken permohonen, mereken program, mereken sada si man cakapenken, kepeken harus dengan meteruk ukur. Meteruk ukur. I bas ayat 8 banci siidah maka pemindon enda isehken alu erjimpuh ras alu kata-kata si halus. Nina bagenda, "Adi senang atendu, kukuburken ateku ndeharangku i je." Em kata-kata Abraham, si nen i bas ayat 7 ras ayat 8, i bas pasal 23 kitab Kejadin ndai. "Adi senang ukurndu, kukuburken ateku ndeharangku jenda. E maka kutukur ateku taneh sada gua, cubaken cakapkenndu, cubaken luar biasa." Sitik pe la mejarjar Abraham. La mejarjar, la kasar, tapi alu kata-kata si halus. Kata-katana e mereken kemalemen ate man kalak Heti. E maka dungna iijinken. Iijinken. Ras enda menjadi catatan man banta pe. Ia, i bas persidangenta, i bas percakapenta, i bas kita ercakap sidang-sidang gerejanta, mungkin pe i bas sidang-sidang si deban, sidang luar, perlu kal sijaga etika. Perlu kal sijaga etika untuk berbicara. Labo perlu kal kita mejarjar, labo perlu kita keras, banci saja memang benar si kataken kita, tapi ya punya nilai lah. Abraham ndai alu meteruk ukur kal ia mindo. Kepeken kekelengen Tuhan, erkiteken alu meteruk ukur Abraham mindo man kalak Heti, mis icakapken. Usulen Abraham guna mindo tanah pekuburen si dalam tanda kutip sulit kal ndatkenca i bas kalak Heti, dungna icakapken. Lit sada ingan kebiasaan kalak enda runggu i bas kerabangen kuta, i bas gerbang kuta, i je me kalak enda ercakap. Ya, je me ercakap, khususna Epron anak Sohar, sebab taneh si pindo Abraham enda mekapen taneh Epron anak Sohar, gelah banci min gua Mahpela itukur Abraham jadi kuburen Sara. Disetujui dan dilaksanakan. Engkai? Sada lebe erkiteken ipindoken alu meteruk ukur. La mejarjar, la mekarus. Lit moralna, lit etikana. Mekuah ate kalak Heti man Abram sada keluarga. Si pertama. Si peduaken, tepat inganna, permohonen e, pemindon e, icakapken kin i bas ingan runggu. Hati-hati kita. Icakapken bas ingan runggu. La mambur-mambur darata, kita menjesur kelemahenta. Sanga runggu, sinik kita, gua setuju, ninta. Gua ninta, wai. Tapi darat, murkas kita, kede kopi, merawa kita. Labo kusetuju setengah ndai, labo kusetuju. Labo, dan banyak alasan-alasan si deban. Saja memang talu sora kin aku. Sementara lit ni kesempatan ngerana i darat. I darat. Si adi i darat icakapken, labo kari muat keputusen, tapi erbelangna kari keburuken-keburuken gerejanta adi i darat icakapken. Labo lit keputusenna, labo lit kesimpulen. Persoalen Abram kerna tanah pekuburen enda tepat kal icakapken i bas ingan runggu i kerabangen kuta. Bas ingan runggu kin icakapken. Jenari si peduaken ate kusingetken i bas runggu enda, maka lit dinamika. dinamika percakapen i bas sada-sada runggun. Biasa, biasa. Lit je semacam dialog-dialog si mungkin sedikit agak hangat, mungkin sampai sedikit memanas, biasa, biasa. Mungkin i bas tarik ulur, i bas mereken argumentasi, tapi ateta min maka setiap musyawarah, ntah pe persidangen, dung kenca persidangen e, dung kenca musyawarah e, ngadi min i bas musyawarah e. E kap si perlu ipersiapken manta. Selesai. Begitu keluar dari ruangan, adi bas gereja ini kin pagi kita musyawarah ngawan, ntah bas GSG, ntah ndarat bas gereja nari, selesai. Ola kari erkiteken si toganen kita sitik i bas musyawarah ngawan umpamana, ntah bas sidang runggun, ntah bas rapat-rapat, darat pe man si tabehen. Jumpa kediah pe man si perkuanen, gelar-gelar si ngala-ngala teh nang kita, enda man ita si perkuanen pe. Si gulukna kal karin, nana ita si perkuanen, padahal kita sekade-kaden, ersilih, erturang umpamana, ereda, secimbangen umpamana. Gara-gara persidangan gereja, man ita si perkuanen, wah, rugi sekali. Rugi sekali. Dinamika persidangan, dinamika musyawarah, silahkan saja banci erbage-bage. Tapi dung si e enggo selesai kerina. Em gereja, em gereja. Jadi bage me kekelengen Tuhan kerina, tah pagi kita pagi ikut sebagai utusen i bas musyawarah ngawan si rencanaken kita i bas gerejanta tanggal 27 enda, maka rehlah kita i bas bagian si terakhir ateku kusingetken, 1 Petrus pasal 2 ayat 5, ikataken Petrus, ketika kita reh i bas persidangen, rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah dirindu ipake guna majakken rumah pertoton e. Kehadirenta sebagai peserta musyawarah enda seperti batu-batu yang hidup. Batu-batu si nggeluh, nggit ersada. Ula bagi batu-batu si mate, sebab batu si mate, batu si niambakken tukang, banci erbanca kalak tertuktuk, banci erbanca kalak jongkang. Kita kehadirenta la erbanca jadi kalak tertuktuk. Kehadirenta pagi bas musyawarah e la erbanca kalak jongkang. Artina, la kita jadi batu sandungen i bas kehadirenta e, tapi kita sebagai batu-batu yang hidup. Nggit kita membangun kula Kristus arah usulen-usulen si baba kita. Mungkin mbue kelemahen, runggun gereja pe pagi bas penyajian-penyajianna mbue kelemahen, sektor-sektor pe mbue kelemahen, seksi-seksi kategorial juga banyak kelemahen kita. Tapi tentu, e me dalanta si erjaren ku lebe wari enda, gelah tuhu-tuhu banci sipajekken kula Kristus enda megegeh kerina. Si lemah e situtup, ya, situtup. Si memang enggo kuat ia mari sidukung, si kurang denga ia situmpak-tumpak, gelah banci gerejanta erdekahna erulina i tengah-tengah doni enda. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo begi kami, pasu-pasuNdu guna banci jadi gegeh kami, i bas kami bermusawarah i bas tahun enda. Terpuji, termulia Kam, enda me toto kami bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan kerina, e maka sipesikap me persembahen pengataken bujurta. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, siangkatken puji-pujinta man Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 354 ayat 1, Kam si Mbelin, Kam Terberita. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, erkiteken iberekenNdu denga kesempaten man kami, guna nehken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Aloken Kam, Bapa, persembahen kami enda jadi persembahen si merim, guna banci pakeken gerejaNdu i bas pebelangken beritaNdu si meriah. Si tading i bas kami pe pasu-pasuNdu, gelah ngasup erbeluhna kami nehken si mehuli katori paksa pe ku bas adep-adepenNdu. Pasu-pasu kami kerina Tuhan, i bas kerina dampar geluh kami, gelah tuhu-tuhu malem ate kami, jenari jadiken diri kami jadi persembahen si nggeluh. Bage me Bapa, aloken kami aloken persembahen enda. Bapa kami si ni Surga, irencanaken kami bas gerejaNdu maka tanggal 27 Maret enda ilakoken musawarah ngawan i bas gerejaNdu. Tentu kami BPMR ras runggun gereja, seksi-seksi kategorial kerina, paksana genduari mengumpulken data-data untuk dilaporken pagi i bas musawarah enda. Pasu-pasu dahin kerina Badan Pekerja Majelis Runggun, bage pe kerina pertua diaken seksi-seksi ras kategorial, gelah banci terlaksanaken kami pagi musawarah enda alu payo. Kehadiren utusen-utusen sektor pe banci mbabai semangat guna mereken usulen-usulen i bas sektor nari, kerna kai harus si man bahanen kami i tengah-tengah runggun kami GBKP Kabanjahe Kota enda. Bage me Tuhan, pasu-pasu Kam kerina anak-anakNdu. Meriah metedeh kal ate kami maka i bas minggu-minggu si reh enda enggo banci kami erban perpulungen jabu-jabu secara tatap muka, erkite-kiteken enggo lit penurunen kari COVID-19 enda. IberekenNdu keberanian pe man kami, Tuhan, guna kami bisa bersahabat dengan COVID i tengah-tengah kegeluhen enda, alu bage maka enggo lit kemampuan kami jumpa ras teman-teman kami. Bage me endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu. Tasi bergin enda pe Tuhan sikawal kami, terpuji termulia Kam. Kerina si ertugas i bas bergin enda pe, pasu-pasu Kam kerina, gelah malem ate kami. Endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu i bas sada gelar Tuhan kami Yesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto ninta dage ras-ras kerina. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami langan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babo Kam ku bas percuban, tapi pulai kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Juah-juah, selamat malam man banta kerina, salam sehat, selamat istirahat kita i bas ndalani bergin enda, pepagi i pemedak Tuhan kita alu mejuah-juah, terpuji termulia gelar Tuhan man banta kerina. Juah-juah banta.